Дӕ хъуыддаг ӕвзӕр у, мӕ дзиба. Ма кӕсут-ма, Изольдӕйы отпускмӕ рвитынч. Все под контролем, чижда, все под контролем. Самбер! Дисциплина кесут! Не мбал плены бахауди! Штаб штурмӕ иса! Хабар ссыди. Изольдӕ ӕрцахстой. Ме отпуск рвитынч. Сӕны херджидӕ, тагъддӕр атӕх уырдӕм ӕй фервӕзын кӕн! О, конечно, хъуамӕ фервӕзын кӕнӕм, фӕлӕ мах, мах хъуамӕ сӕ зондӕй фӕсайӕм. Контропераци хъуамӕ уазӕм. Дӕ хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, салага, фӕлӕ ды цы плантӕ ирӕзума? О, план, план, къалма, нӕ, а, планы! Buddy, give me a